Shillong songjinmao dake dake ra·anio jak donggipa sakgni manderangko mijalsani bako rim·aha. Meghalaya a·dokni dingtang dingtang bakrango mikka walwakanirangko nikna man·enga. Manipur a·doko silchirere jakbitgipa manderangko bon·atna miksonganio sak 95,000 sipai dolrangko Manipur a·doko donate am·saninirangko dakenga. Bilsi 29 ong·gipa me·chik saksako tank 32 ong·pile den·chem chemenba fridge-o chipe donanga. Sakantikon rimchaksoa da·alsalni skanggipa koborrangna. Koborrangko na·simang salantian ia A·chik koborrangko knasona man·enga. Koborrangko an·ching da·o jrikniengkuna. Meghalaya a·dokni bang·a bakrangon dake dake ra·gipa manderangba niamgri kam ka·anirang tangdo rikrikanirangko salantian knasona man·engon. Sakgni Shillong songjinmani ba East Khasi Hills ajani dingtang dingtang biaprango dake dake ra·anio ba tangka paisarangko dabi ra·anio jak donggipa sakgni manderangko mijalsani bako Meghalaya a·dokni police-rang rim·na man·angaha. Ianike dake dake ra·anio jak donggipa manderangni gimin badi ka·anirangko badagimisa somoirangon changni chang uiatanirangko man·soachim. Aro ia nikgipa badi ka·anirangko man·soani ja·man sandi rikgitanirangko dakna raken Meghalaya a·dokni police-rang jotton ka·angaha. Dos donga ine rimako man·gipa sakgni manderangara Max Eric Siemli, bilsi 25 ong·gipa, aro Melbourne Tongwa, bilsi 22 ong·gipa, iamang sakgnian East Khasi Hills ajanin ong·na nanganinba uamang rim·ani somoio paragataha. East Khasi Hills ajani SP Sylvester Nongrangni koborna uiatani gitade, ia rim·a man·gipa sakgni manderangko aro gipin manderang baksa jak dongpanaba donga ine potchipanio gipin manderangko mesoke on·china sing·anirangko dakna a·bachengaha. Sadar police officer-rang iani gimin segataha aro nanga ja·kurangko de·e am·saninirangko dakangkugen. Ia manderangan silchirerangko jakbitenba manderangko badanggimin September-ni 14 tariko dake dake ra·anio jak donggipa ong·a inenba potchipako man·enggipa ong·achim. Dokan damsaona re·angenba ia manderangan tangka paisarangko bi·aha aro ia bi·anio sakgittam manderang donga inenba koborna uiataha. Ia manderangara bang·bata manderangkon silchirerangko jakbite dokna su·na am·eba rod-rangchi dokropna am·enba kenja gokatanirangko ong·atenga aro an·tangtangna tangka paisarangko on·china gita didiangaha. Dokan ge·saniko 10,200 tangka paisarangkoba ra·seke katangjok, jean salgimikni pale man·gipa tangka paisarangsa ong·achim inenba Sylvester Nongrang mijalsalni bako aganangaha. Ia nikgipa obostarangko badiaba biaprango Shillong songjinmaniko knasona man·genchim ong·ode, chingna bakan uiatbo, chinga ia nikgipa niamgri kam ka·giparangni kosako raka ja·kurangko de·e am·saninirangko dakenga inenba koborna uiataha. Minggipin koborko niengkuna. Mijal an·tangni bako Meghalaya a·dokni dingtang dingtang biaprangon mikka balwalakanirangko nikangna man·angaha. Mitam biaprangode bolrang be·aha, ba bijolirang nosto ong·e, bijoli donggijanirangko nikna man·angaha. Mikka balwalakanggipa biaprangara East Jaintia Hills, East Khasi Hills, South Garo Hills, South West Khasi Hills, West Garo Hills, West Jaintia Hills aro East Garo Hills ajarang ong·a. Ia nikgipa obosta ong·na skang mangmangsan State Disaster Management Authority ba manderangna mikraatani message-rangko phone gita uiatachim. Garo Hills lucky draw-ni ticket-rangko da·aloni dipet ringreoba Blaze Electrical dokanoniko breangna cholrangko man·skanok. Da·o dipet Turani Dambri biaprango ia lucky draw-ni ticket-rangko brena man·enga. Iara Chandmari chibakni re·bagipa ringre biap, ian ringre ong·a. Aro na·simang Garo Hills lucky draw-ni ticket-rangko ia Blaze Electrical dokanoniko brena man·gen. Ia Blaze Electrical dokanon salanti Garo Hills lucky draw-ni ticket-rangko palenga. Aro ia chide bajalchina re·anggipa aro maternity hospital-china re·anggipa rama. Koborrangko knaengkuna. Ia nikgipa obostarangkoba mikka balwakanirangko nikenchim ong·oba, dingtang dingtang biaprangoniko knasona man·ani gitade, obosta namjabeanirangkode nikna man·angskajaha. Indiba mitam biaprango silrang on·aha, ba mikka balwalakaha, indiba bijolirangsan nosto ong·anirangko knasona man·aiaha. Minggipin koborko knaengkuna. Bengaluru songjinmani Malleswaram minggipa biapo nok te·sao me·chik bilsi 29 ong·gipa me·chikko den·chem chemenba fridge ge·sao chipe donako police-rang nikna man·aha. Ianigipa obostako nikna man·ani ja·mano am·saninirangko dakenga aro nanga gita dos dakgipani kosako raka sastirangko on·anggen inenba Malleswaram biapni dingtang dingtang manderang parakatanirangko on·angaha. Police Department-rangni am·sanie ma·siani gitade ba postmortem report-o man·ani ja·mano parakatani gitade ge 30-na baten uko den·chemchemaha aro ja·manosa refrigerator-o chipenba donangaha. Uni manggisiko ia refrigerator-oniko man·ani ja·mano am·saninirangko dakaha aro dos donggipako ma·sina gita uamang man·gen ine parakataha. Me·chik aro bi·sarangni kosako kragija dakgipa kamrangko ka·ani aro manderangko ianike den·chemcheme galani obostarangko an·ching badanggimin sal somoirangonin knasona man·enga. Jekon da·oba pil·tai ia biaponikon knasona man·aha. Sawa aro maidakgipa manderang ia mandeko so·ote galangahachim da·odopat agana man·kuja. Aro ia me·chikara ba bilsi 29 ong·gipa me·chikara ia biapo saksansa roengachim. Aniba ia biapona re·bagipa manderangko am·sandianion dos dakgipa mandeko bakan rim·na man·aigen aro iako ta·raken rim·na chinga ka·dongsoenga inenba ia sepangjolo donggipa police officer ba women police uiatanirangko on·angaha. Area Senior Police Officer Bialiki Kabalni talatani gitade ia a·sel obostako ma·siani ja·man ia biapo barricade ka·angaha aro ia building-o dongenggipa manderangko sing·sanina a·bachengskaha. Ia so·ota man·e siatgipa mandera sawachim aro bano songdonggipa ong·achim, chinga ia me·chikkode name rongtalen ma·sina man·aha. Aniba chinga ia me·chikko sawachim ukode da·odopat agan talate rona nangnikjaenga. Aniba dos dakgipa mandekosa chinga skanggipa am·sandichengna rakbee kamrangko ka·enga inenba ia police-rang uiataha. Minggipin kobor, Manipur a·dokni dingtang dingtang biaprangon silchidade jakbitgipa manderang da·o tangdorikrikanirangko nikna man·roroengani gimin Manipur a·doko obosta ong·anirangko namatna miksonganio ba bobil dolrangko bon·atna miksonganio sak 95,000 sipairangko done Manipur a·doko am·saninirangko dakenga. Sak 60,000-na baten sipai dolrangko donenga aro sak 35,000-na baten dingtang dingtang biaprangoniko jekai Manipur Police, India Reserve Battalion, IRB baksana gipin sipai dolrangko donangna miksonganirang donga inenba uiataha. Manipur a·doko salanti gita daken golmal gondogol ong·anirangko nikna man·enga. Jeon mongsongbate silchidarerangko jakbitgipa manderangsa manderangna ka·ma kenatanirangko on·enga inenba uamang aganangaha. Silchidare jakbitgipa manderangnan ia biaprango kenbatna nangbatenga. Maina uamang bobil dolni manderang gita cha·a kamrangko ka·enba manderangko so·otenga ba drone-rangko jakkale manderangni dongram biaprangko boma gopretatenga inenba aganangaha. Ramram manderangkosan Manipur a·doko chadapaijaha aniba sipai dolrangko chadapa baksana Manipur a·dokni Chief Minister aro dingtang dingtang minister-rangkoba chadape saknatna joton ka·anirangko nikna man·roroenga. Ianigipa obostarangko namatna man·chipjaode, haide ian dingtang dingtang dilgiparangde saoba siaona soknaba donga ine kenchakanirangkoba parakataha. Da·alsalni skanggipa koborrangko knatimsoenggipa sakani pilakko mitela. Adita somoini ja·mano na·simangna gnigipa koborrangko parakate on·atgen.